An aton oras, mga kaboses, may-ada na kita 27 minutos nga nakalabay han alas 7. Alas 6 ngay-an. Hunahuna Adaw. Usa nga programa nga nagdadara hin pakapukaw hiton hunahuna ngan halarom nga komentaryo mahitungod hin mga isyu nga aada hiton aton komunidad, sosyedad, ngan politika. Hunahuna Adaw. Programa nga naghahatag hin matinud-anon nga opinyon ngan malipayon nga pag-usisa han mga importante nga butang nga aada ha aton kinabuhi. Ginpapanuyo han Hunahuna Adaw nga magin plataporma para ha paglamrag han kamatuoran, pag-promote han hustisya, ngan pagdasig han mga namamati nga maghunahuna ngan magpahayag han ira opinyon. Ini nga programa an nagahatag hin atensyon ha mga isyu nga nagtutudlok hin mga posible nga solusyon para ha kaupayan hiton aton komunidad. Maghunahuna ngan magin kaupod ha usa nga makapulsanon ngan makahuloganon nga diskusyon. Hunahuna Adaw. Ayan, ha? Ada kay, ano ato niya siring? Hunahuna Adaw. Ala, sige. Hunahunaon ta ini, ha? An aton oras, mga kaboses, alas 6:29 na. Oras na naman panhunahuna. Kon ano gud ini iton baga maupay, ha? Bida, ha? Ano ba ini? Paghingadayan ta daw ini nga baga sinisingani nga excise tax, ha? Nga aada ini yana hiton mga presyo hiton lana. Ano, bulong ba ini? Relief ba ini? O ginpapahulat la iton katawhan san-o pa daw tubtob nga paghinulat? Hunahunaa daw, mga kuya ug mga ate. Yana ngani nga adlaw, an presyo na daman han diesel o gasolina, petrolyo, ada kay sumaka na liwat. Makalili, ha? Astilan, ha? May-ada ngani ganina, baga paglibot ko, may nakita ko nga naabot na an diesel hin sobra 150, 154 ada. Sugad dito, an kada litro. Por Diyos, por santo. An gasolina, ada kay inabot na hin tag sobra 100, ha? May-ada pa nga nakita na ka mga 90, pero tikadto na ini. Ambot kon tubtob san-o na la ini, ha? Ini nga mga pagsaka yana hiton presyo han diesel o gasolina, petrolyo, kerosene, ngan mga LPG, ada kay di kita hin maaram kon tubtob diin pa ini. Ada ano man an epekto? Pastilan. Tikang ha driver ngadto ha operator, ngadto intawon ha pamilya. Ngatanan, ginbubug-atan na han kakuri yana hiton kinabuhi. Pastilan, ano? Pero hunahunaa daw naton ini. May-ada na ba kita solusyon? Oo, may-ada na. May gahom na ba an gobyerno nga makagpaubos han presyo? Ada kay oo gad gihapon, may-ada na. Ada kay ano? Kay may-ada na. Kay ano nga may-ada na naton sugad hini nga gahom, ha? Ngan solusyon kay ada, ginawas da, may-ada na kita balaod nga nagtutugot nga igsuspender anay an ini nga excise tax dida hiton mga produkto han lana. Pero yana, ano nahitatabo? Ginbubuhat na ba ini? Pastilan. Ada, kay waray gad ini. Waray pa gad ini bubuhata. May-ada pa ngani hurob-hurob nga ginhuhulat pa ngani ini ngada hiton tubtob nga umabot hiton bulan han Hunyo. Ha? Slagan daw ito nga nagtuto. Hunahunaa daw, mga kuya ug mga ate, iton mga hintutuinan hini. Kon may-ada na unta instrumento, kon may-ada na balaod, kon klaro na nga may-ada na paagi hin pagbulig, kay ano nga ginpapahulat pa man naton iton katawhan? Pastilan. Diri kita nag-aakusar dinhi maski hin-o, ha? Kundi usa la ini nga pakiana para hin tinatawag nga transparency ngan accountability. Kay, you know, samtang naghuhulat an gobyerno, ini nga presyo hiton krudo, budoy ka la, diri ini naghuhulat. Adi, nasaka kada semana. Nasaka kada may-ada krisis. Ngan hin-o man an apektado? Natural. Diri ini nga dagko nga kompanya. Diri ini nga mga rikuhanon, ini nga mga mayayaman. Labi na gud an mga dumagko nga mga politiko ba ini? Ha? Nga aada ha gobyerno. An apektado gud hini direktamente amo an ordinaryo nga hi Juan de la Cruz. Kalilisan, ano? Well, hunahunaa daw. May-ada pa usa kita nga anggulo nga kinahanglan naton baga paghunahunaon, pag-isipan. Para ini han iba nga mga opisyal han gobyerno, labi na iton mga higher-ups, ay diri gud ini mabug-at, ini nga problema nga nahitatabo. Kay ano? Tungod kay, pabida nira ginagamit nga gasolina, diesel, tikang man gihapon ha aton kwarta. Kwarta han mga mamburuhis, kwarta han kabanambayan, kwarta han gobyerno. Sanglit, samtang an ordinaryo nga driver naghunahuna kon aanhon niya pag-budget intawon han iya diesel o gasolina, may-ada dida iba nga diri gud nakakaabat han pareho nga kabug-aton, ha? O nga kabug-atan nga inaabat hini nga mga driver. Ngalong kay ano? Kay diri man nira ini personal nga kwarta it iginbabayad dida hini nga bug-os nga gasto. Siring ko pa man, diri ini pag-akusar hin bisan hin-o, kundi usa ini nga reality check. Kay kon diri mo naaabat an sakit o ul-ol, siyempre, diri ka gud magpipirit pagpadali han solusyon. Hay nako, mga kapatid. Isi, isi. Pag-isipan nga natin, hunahunaa daw. An driver nga kinahanglan mag-boundary, bisan lugi na. An negosyante naman, ada kay ginpapasa la an gastos, ipinaagi hin pagpaaumento han mga presyo han ira mga papliton. Adi intawon an pamilya ni Juan de la Cruz, ginlilimitaran an ira pagkaon intalon. Amo ba ini iton kahimtang nga dapat ha aton? Pastilan, ano. Nasiring an gobyerno, it ira baga siring, ira anay ginbabantayan pa iton sitwasyon. Ha? Ano nga sitwasyon? Astilan. Hunahunaa daw, mga kuya ug ate. Tubtob san-o ba ini nga aton paghinulat? San-o pa hira masiring nga emergency na gud ini? Kay para hiton kadam-an baya nga mga Pilipino, mga Pinoy, diri la ini kay warning na la, kundi ada kay krisis na gud ini. Ay, nako, pastilan. Oo. May rason man an gobyerno. Kay kon tatanggalon unta an excise tax, ada kay mawawara liwat kuno an bilyon nga kita han estado. Walang hiya. O balit, mawawara iton karawaton hiton gobyerno. Makakarawat it gobyerno, pinaagi hin excise tax. Amo ito it ira rason. Sanglit may maiigo nga mga proyekto, nga kun ano la, di ba? Pero hunahunaa daw. Ano man an mas importante? An ini nga baga sinisiring nga magiging kita han gobyerno o an kahimtang hiton katawhan? Wow, baby. Easy, easy. Diri baya ini simple la nga isyu han ekonomiya. This is now an issue of priorities. Ha? Kay kun may-ada unta kita gahom pagbulig, pero ginpupugngan naton ini, diri ba may-ada kita dapat hunahunaon o angay ipamalandong? Hunahunaa daw, mga kaboses. An excise tax, diri ini natural nga presyo. Iginbutang ini o iginpatong ini han gobyerno ngada han mga presyo, hiton presyo han hini nga mga produkto han lana. Sanglit, kun kaya ini tanggalon, kaya liwat ini naton gamiton nga para direkta ini nga makakabulig hiton katawhan. Pero yana, padayon la gihapon iton amo ini yana nga kabutangan. An presyo hataas nga duro. An supply alanganin daw. An kita, ada kay apinas na la. Gutiay na. Lugi pa ngani usahay. Ngan an bulong unta hini, an relief o solusyon, adi, padayon pa nga ginpapahulat. Pastilan, ano. Hunahunaa daw, mga kaboses. An katawhan ba dapat maghulat anay antes buligan? O an gobyerno dapat mauna ha pag-aksyon antes nga lumala iton sitwasyon? Diri ini, mga kaboses, mga kuya ug ate, pagbatikos, kundi pag-aghat gad la ini, ha? Pag-aghat ini. Pag-aghat nga gamiton an gahom para hiton kaupayan han kadam-an. Pag-aghat ini nga unahon iton katawhan antes ito nga numero ha budget. Kay ha urhi, an pinaka, o an pakiana, ada kay simple gad la ini. Ano ba? An gobyerno ba para ha katawhan? O an katawhan an pirmi naga-adjust para han gobyerno? Nga nagtotoo. Easy, easy. Well, anyway. Ini an iyo kuya, Bob Abellanosa. Yours in public service nga nagsisiring. An tinuod nga lider, diri naghuhulat hiton sinisiring nga perfect timing, ha? Perpekto nga tiyempo, ha? Kundi nag-aaksyon dayon ini kun nagkikinahanglan an katawhan. Di ba? Kay ha tinuod la, an katawhan diri naghuhulat. Hunahunaa daw. Hunahunaa Daw. Usa nga programa nga nagdadara hin pakapukaw hiton hunahuna ngan halarom nga komentaryo mahitungod hin mga isyu nga aada hiton aton komunidad, sosyedad, ngan politika. Hunahunaa Daw. Programa nga nagahatag hin matinud-anon nga opinyon ngan malipayon nga pag-usisa han mga importante nga butang nga aada ha aton kinabuhi. Ginpapanuyo han Hunahunaa Daw nga magin plataporma para ha paglamrag han kamatuoran, pag-promote han hustisya, ngan pagdasig han mga namamati nga maghunahuna ngan magpahayag han ira opinyon. Ini nga programa an nagahatag hin atensyon ha mga isyu nga nagtutudlok hin mga posible nga solusyon para ha kaupayan hiton aton komunidad. Maghunahuna ngan magin kaupod ha usa nga makapulsanon ngan makahuloganon nga diskusyon. Hunahunaa Daw. Itong pasalubong ng bayan, iba't ibang pagpipilian. Hinihintay ng buong pamilya, ang paborito ng buong bansa. Sa uwian na, huwag kalimutan na mag-Dunkin', Dunkin' Pie. Pagka-uwian na, siguraduhin na Dunkin' ang dala. Dunkin', Dunkin'. Dunkin', Dunkin', Dunkin'. Pasalubong ng bayan. Mga kuya ug mga ate, an kalibungan amo an aton balay. Ig-ataman naton ini. Likayi an illegal logging, dynamite fishing, ngan paglabog hin mga basura ha mga salog ngan dagat. Pagburublig kita pagproteher han aton palibot para han kabubuwason han aton mga kabataan. Pahinumdom tikang han iyo kuya, Bob Abellanosa, yours in public service. San Mig Light, so bright with my friends. Show off my light in the club or in the sun. San Mig Light, let's have fun. Da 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 da. Show your light, your San Mig Light, anytime, anywhere. Light dito, light doon. San Mig Light. Show your light ka, anong light, light, less worries kasi low calorie. Light dito, light doon. San Mig Light. I keep coming back to the light life. Get into the light life, San Mig Light. Drink responsibly. Smells like Urban Max is back. No, siring pa ini nga aton baga ginhurimangrawan yana, puro man ini baga pag-obserbar nga ginaabat hiton aton katawhan. Mga kaboses, ada kay waray naman kita oras, mag-aano man kita, ha? Dinhi ta la liwat anay tapuson an aton pagkaurusa, ini nga aton programa, Kaboses Leyte, Kaboses han Katawhan. Og sa ako baga bumiya didi, ada kay ginpapasalamatan ko gihapon an aton mga tagsubaybay hini nga programa. Maupay nga gab-i ha iyo, an aton mga kasangkayan dida ha Provincial Government of Leyte. Labi na ngada kan Governor Carlos Jericho Icot Petilla. Maupay nga gab-i ha imo dida, Gov, ha? Ag Pati na gihapon ngada han aton mga department heads. Kumusta kamo? Ag pati na aton mga mayors dinhi ha bug-os nga Primero Distrito han Leyte. Maupay nga gab-i ha iyo ngatanan, ha? An aton mga ginang may bahay yana nga nag-aandam na para hiton ira pangiklupon, ada kay good evening gihapon ha iyo, ha? Ngan siyempre, an iyo Kuya Bob Abellanosa. Uy, katong atong mga taga diha sa, katong atong mga kining nasa Cebuano speaking areas, mayong gabi usab kaninyong tanan. Okay. Ang inyong alagad, ha? Ang inyong kuya, Bob Abellanosa, nga nagsisiring, salamat han iyo pagduyog ha akon didi nga programa, Kaboses Leyte, Kaboses han Katawhan. Ngan as usual, nagpapabilin ako nga kinahanglan kita in mag-ikmat pirmi, we stay safe always, stay healthy, ha? Ngan God bless us all. Maupay nga gab-i ha aton ngatanan. Salamat. Bye-bye.